Chcecie na koniec, bo to tak jest wiele takich rozmaitych przesądów. Nie, no Josie go jeszcze więcej co zapytać, ale Josie go chciała zapytać o taką rzecz. Po co górnik miał szpada? Ja słyszała, że ta szpada to była po to, żeby jak Kazik na rozstajach drugą szedł do roboty, a Kazik do kopalni chcieli chycić, to on się tą szpadą mógł bronić. Było to tak. No nie, przecież on już robił w kopalni, przecież on już robił w kopalni i... Ale do inkszej Do kopalni. inkszej. Po co by miał iść do inkszej? Nie musieliby go porywać, wystarczyło, żeby mu lepsze warunki zaproponowali i są by tam To poszedł. po co ta szpada? Ta szpada była po to, żeby chronić urobek, który został wydobyty, bo to są pieniądze, walory, prawda? Gwarkowie wydobywali srebro. Aha, czyli to Złoto, nie jedno szło o węgiel. Nie, bo wtedy jeszcze węgla nie wydobywali. Gwarkowie mieli szpady, bo byli ludźmi wyzwolonymi. Nawet była kiedyś w Sejmie wielkochaja, bo szlachta się buntowała, że górniki mają szpady tak jak szlachta. A przecież górniki tak samo łazili ze szlachtą wojować, jak ich król na wojnę wysyłał. Przecież wszyscy czytali Potop, czy też czytali pana Wołodyjowskiego, jak tam Turki robili podkop pod Kamieniec Podolski. Ja. No to właśnie też górniki były potrzebne, żeby takie podkopy robić, jak król chciał jakąś twierdzę zdobywać. I tam zakładali co? Minę. Dlatego po francusku się nazywał górnik jak? Minor. Tak? Od zakładania min. Coś, ty nie wiedziała. No i dlatego też te górniki cały czas wojowali i też przecież gdy spotkali się pod Legnicą tam z Tatarami, to też górnicy ze Złotoryi stawali przy księciu śląskim. No dobra, ale chłopie, ty masz mundur, sam masz jakieś takie Tak. choby insygnia, choby, ja sam masz takie Fryndzle. epole, fryndzle, nie, sam masz knefle, to co, to też jest efekt tamtych czasów, ten mundur, ten... Nie, to nie jest efekt tamtych czasów, bo pierwsze mundury w Europie to wywodzą się z Saksonii. A później taki na przykład pierwszy polski mundur górniczy to sam Stanisław Staszic projektował. A ten, który ja mam obecnie, to No. jest wzór powojenny. To jest wzór powojenny, według tego wzoru obowiązuje zgodnie z ustawą z 1983 roku o mundurach górniczych jak najbardziej ten wzór. I innych mundurach nie możemy chodzić. I tu jest wiele takich tajemnic, No właśnie. takich tajemnic, które łączą nas z kopalnią, z naszą patronką, jak również z gwarkami. O tym mówiliśmy, że to jest Ja. nawiązanie do Dodaliśmy. skóry. No a to sam co, to choćby taki wojskowy jakiś, ja? Dokładnie, to jest nasz stopień górniczy. To jest akurat górnik pierwszego stopnia, bo ma 3 takie guziczki. A gdy policzymy wszystkie guziki na No mundurze, właśnie, wiele masz knefli. 29. A czemu akurat? Tyle święto Barbara miała lat, które przeżyła na ziemi. To jest związane z Też jakim... jest związane właśnie ze świętą Barbarą. I te tutaj guziczki też nie są przypadkowe, bo tutaj nosiliśmy nasze ląty strzałowe. Aha, to jest jako kabza, ja? No to takie nawiązanie do takiej kabzy. Aha. No tak to wszystko gryfnie pochytane jest. A co na tych kneflikach jest? No to jest nasze godło, kupla górniczo. Aha, czyli to coś miało na To czaku, co jest ja? na czaku. A powiedz mi jeszcze, znaczy ja to wiem, ale może nasze słuchacze nie wiedzą. Co to są sztalkapy? Bo niektóre to mają to w glanach i myślą, że wygląda odkryli sztalkapy, nie? To są sztalkapy. No to nawet w gumiokach są sztalkapy, to jest ochrona palców, żeby sobie ich gdzieś nie uszkodzić, jakby ci jako berga na noga spadła, to żeby ci paluchów nie poharatało. Czyli ochrona na stopy wykonana z metalu. O. Stalowe noski. To pięknie po gorączku padał. To już teraz nie wiecie, że nie doktor Martens wymyślił sztalkapy, no górniki.